Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál tenke iha mudansa mentalidade no atuasaun la'ós naran ba kaer ema arbiru. Konsege halo forensik no investigasaun kona-ba nota falsu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e hateten, agora tenke halo mudansa ba PCIC nia servisu, nune'e hadi'a halo di'ak liután iha futuru. Tenke iha mudansa mentalidade, tenke iha mudansa de atuasaun, tanba PCIC forma, forma ho ninia kbiit ne'e ba saida. Tanba ne'e mak ita dehan polísia sientífika. Polísia sientífika, la'ós katak ema la'o hudi nia bá prende, atu prende ema be la'o hudi ne'e, ne'e polísia presiza siénsia, ne'e? Ne'ebé, sei hala'o, sei hadi'a, ita hakarak atu serví povu. Foin lalais, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós halo vizita ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, no fó parabéns ba servisu PCIC ne'ebé hahú tempu kleur ona. Iha vizita ne'e, Prezidente hateten, governu anteriór halo investimentu di'ak ba PCIC, konsege halo forensik no investigasaun kona-ba nota falsu, dokumentus falsu, no tuir teknolojia modernu, nune'e mós atu halo reestrutura ba PCIC ne'e kompeténsia governu nian. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.